America ပြည်ထောင်စု Massachusetts ပြည်နယ် Berry မေတ္တာပိမှန်ကမ္မဋ္ဌာန်းဌာနရှိ Insight Meditation Center ပင်လျှောက်ချက်အရလာရောက်ပြီးတော့ဓမ္မဂုဏ်ကြီးပြခရီးအနေနဲ့လာရောက်ပြီးတော့ဒီနေ့အဆုံးသတ်တဲ့နေ့မလို့နှုတ်ဆက်တရားဟောဖို့ပါပဲ On the invitation of the Insight Meditation Society, Barre, Massachusetts, United States of America, Sayadaw arrived at this metta mansion. Arrived at this metta mansion to show the virtues of the Dhamma through the practice of meditation. Today, we are bringing the retreat to a close, and Sayadaw will give his closing address. We do Mabia Laya with a Tamago Piade, Nine Valley. Meta Chi Kangeva Diabuguri Mimi a Dia Kunia Chanda Javasi Serawan. The Dia Dawashi de Boku Mia Valley, Yabu Puero Competencia Yide. Dadana Sivinzavido, Abijare Pokuri, Yogi Homely, Dia to Sepuguri, Dia Tofu Yansivinzani Jare Pokuri, Pida Tungla Sakani Tamya Omi to Febeka Mui A Lu A Sawajare Pokuri, Pida Yogi Nizi Sadaw Nitai to Down you jade, we always a foot. Sadi body, Tamami Dazuki, Chenye Mita Sita Ti Capira, Mita Gahiri Sabira Sawya Jalu, Dine Tongla Kamatanza Kamboli, Aumi, and Pueva. Sayadaw brought a lot of metta with him when he came to this metta mansion. He was and is particularly concerned for those yogis who have a strong motivation for understanding and practicing the Dhamma. He came with a wish of helping those teachers or teachers to be old or experienced yogis as well as fresh yogis so that they can make more effective progress in their meditative efforts. As you all know, this 3-month retreat would not have been successful if not for the metta that binds together all participants in the retreat. Participants in the retreat include all those very generous and benevolent donors
who provided financial support, as well as those who supported by kind and gave their personal services. Especially we have to acknowledge the industry and commitment of the staff members who have done so much to keep this retreat going. Sayadaw is indeed very happy to note this binding factor or force of metta that is basically responsible for making this retreat a success. အဲ့ဒီမေတ္တာအခြေခံပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ကုလိုမေတ္တာပြီးမှညီမှာအပြည့်ကင်းအကျိုးရတဲ့ကုသိုလ်အမျိုးမျိုးတွေဒါနကုသိုလ်တွေသီလကုသိုလ်တွေသမထဘာဝနာကုသိုလ်တွေနဲ့ဝိပဿနာဘာဝနာကုသိုလ်တွေပေါ့ဒီကုသိုလ်တွေပေါ်ကြတယ်ကုသိုလ်ဆိုတာအပြည့်ကင်းတဲ့အကျိုးရတဲ့အလုပ်ကိုကုသိုလ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါဒီပွားရတာအလုံးပြည့်တတ်အသိပါပဲ Since Sayadaw's arrival in this metta mansion, all of us have been actively involved in various types of wholesome activities. Wholesome activities can be defined as those activities that are free from fault or blame and will lead to one's welfare and happiness. Kudu piya thana ma jung ya lo kudu saiti kudu myu myu di piya da lo. တကယ်လို့သာကုသိုလ်ဖြစ်ရဌာနမှာမကြုံဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကုသိုလ်ဖြစ်ပဲနဲ့အကုသိုလ်တွေဖြစ်မှာပေါ့ဒီတော့ဒီမေတ္တာပိမာန်ကြီးဟာကုသိုလ်ဖြစ်ရေးအတွက်အထူးအဖြင့်စိတ်ဓာတ်နဲ့အသိဉာဏ်တိုးမြှင့်ပေးတဲ့တတန်းစားကုသိုလ်တွေဖြစ်ရေးအတွက်ပဋိဓိပတိသဝါစတင့်တယ်လျောက်ပါတဲ့နေရာဌာနကြီးပဲလို့ဆိုရမှာပါပဲ It is not easy for wholesome activities to be performed when environmental conditions are not appropriate or suitable. This is especially so for the wholesome activity of samatha meditation and vipassana meditation. Looking at the situation in this metta mansion, we can perhaps bravely say that it is an ideal and appropriate place for the development of wholesome activities, especially those wholesome activities of a very high level, like tranquility meditation and insight meditation. ကုသိုလ်ဖြစ်ရဌာနမှာကြုံကြိုက်တော့မိတ်ကောင်းဆွေကောင်းဆရာသမားကောင်းတွေပေါ့လေကုညီအားပေးမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ဆုံတွေ့ရတာဒါသဗ္ဗရိစုကနေဆရာလို့ခေါ်ပါတယ်ဘုရုံကလည်းပဲထိုက်တန်သမျှဂျုံခဲ့ပြီယခုလည်းပဲဂျုံစေနောက်လည်းအကြောင်းအားလျော်စွာဂျုံသွားကြပါပါပဲ One of the benefits of
a suitable locality for the performing and developing of wholesome activities is that the wise are available. We have access to wise people who can teach and guide us along this path of skillfulness. We also have the opportunity to associate with people of like minds, people who have the same noble motivations of wanting to perform a lot of meritorious deeds. So this factor of suitable locality will very automatically provide access to another important condition for growth, for spiritual growth, namely association with the wise. In the past, you would also have had the opportunity to associate with teachers, with resident teachers in the center. And right now too, you are enjoying this same privilege of having the guidance of a teacher. In the future too, you will doubtless enjoy this same privilege with other resident teachers. ဒီလိုမိကောင်းဆွေကောင်းတွေအမိပြီးတော့ပြစ်ကင်ကျိုးရကုသိုလ်တရားနဲ့ဆက်ပြီးတော့ကုသိုလ်ရေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့သူတော်ကောင်းတရားတွေကြားနာရတယ်ကြားနာရတော့ဒါနကုသိုလ်တွေပြုခွင့်ရတာပေါ့ပြီးတော့တရားမှတစ်စိတ်ဆက်ပြီးတော့ကိုယ်တို့စိတ်ဓာတ်၃ပါးလုံးစင်ကြယ်တန်ရှင်းချိုးကြတတန်းကြစီနိုင်တဲ့အစစ်မြစ်တရားတွေပေါ့ကြားရတယ်ကြားတော့ဒီတရားတွေမိမိတဏ္ဍာမှာပြည့်စုံစေခြင်းလုံလောက်ခြင်းကြောင့်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတွေပြီးတော့တတ္တတရားတွေနိုးကြလာဒါတွေမပြည့်စုံလို့ရှိရင်ယခုပြည့်စက်ကသိရှင်စက်ကာလမှာလည်းပဲတဏ္ဍာရှင်းရှင်းမဖြစ်နောက်တမလုံးရေးတွေးလိုက်လို့ရှိရင်လည်းပဲကြောက်စရာတွေပဲလို့တဝိကညာနေလည်းဖြစ်အဲလိုတတ္တတရားနိုးကြတဝိကညာနေဖြစ်ပွားလာတော့မျက်နှာမငယ်စီတတ်တဲ့ဒါနကုသိုလ်ပြုတယ်ပြီးတော့ချမ်းသာမကွယ်စီတတ်တဲ့သီလကုသိုလ်တွေမိမိတဏ္ဍာမှာပြည့်စုံတယ်ပြည့်စုံတော့ကိုယ်မှုနှုတ်မှုလေးတွေစင်ကြယ်သွားတယ်အချိုးကျသွားတယ်တရားမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့စိတ်ဓာတ်နဲ့အသိဉာဏ်တိုးမြှင့်ပြီးတဲ့ထက်တန်းစားဘာဝနာတရားတွေအားထုတ်တော့စိတ်နေစိတ်ထားလေးတွေရောအသိလိမ္မာလေးတွေရောပုံမှန်ဖြစ်သွားတယ်ပုံကျနာသွားတယ်တော့အဲဒီအကျိုးတွေလိုရလာတာပုံတွင်းပြီးတွင်းသလောက်ကိုယ်မှာအချိုးကျလာတာဒါယောဂီတွေအတွေ့ပါပဲဟုတ်တယ်ဆောင်နေဘာအဲဒီယောဂစကားနဲ့ပြောလိုက်လေရပါတယ်အဲ့ဒါဆိုမှပဏိတိပေါ့နော် There is an added advantage in keeping the company of the wise, of those who can teach and guide you on the right path. And that is exposure to the Dhamma. You have the chance to listen to Dhamma talks and be inspired by certain points of the Dhamma which may be very profound and impressive. Profound Dhamma has a knack of making a deep impression on your minds.
you may begin to be filled with a lot of faith and confidence in the truth of what you are hearing. You also may be motivated by a deep sense of urgency in doing wholesome deeds and in avoiding unskillful actions. Thus, with faith and that sense of urgency, you will have optimum conditions for the performing of charity, of dana, for a start. And then you go on another step and try to maintain purity of conduct by observing the precepts. Thus, in a short time, you will find yourself becoming a pretty civilized person, in the sense that you're able to tame the misbehavior of speech and bodily actions in a very refined way. But that is only confined to the external, only to external behavior of speech and action. You begin to realize through suggestions and exhortations in Dhamma talks that this is not quite sufficient. You need to do something about the mind, which has the tendency of oppressing you in your heart, even though you may be trying to suppress your feelings from manifesting in speech or action. So you start to do meditation. You try to cultivate concentration, and in that process, you find that wisdom unfolds and gives you a very lucid and extraordinary insight into the true nature of reality. It gives you a very deep understanding into who or what you are. If you go deeper in your practice, then you will find certain changes taking place in your life. Your attitudes and values change and become more and more noble, become more and more impeccable, immaculate. If indeed you realize the Dhamma in a very extraordinary and special way, then this sense of new, impeccable, immaculate values become deeply embedded in your mind. They become durable, and you will not lose them again. In such a situation, we can say that you have succeeded in molding yourself into a perfect or a more perfect form of behavior. ဒီလိုမိမိဘဝအစဉ်ချောအောင်လို့ပြုပြင်တဲ့အတ္တသမပဏိတိဆိုတဲ့ဒီအချက်ဟာသူပြည့်စုံလာလို့ရှိရင်လူဘဝအစဉ်တန်းမြင့်တက်လာတာပဲသူမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူအစဉ်တန်းဟာနှိမ့်ကျသွားနိုင်တာပဲအဲတော့လူဘဝအစဉ်တန်းတွေကိုမြင့်တင်ပေးတဲ့ဒီအတ္တသမပဏိတိဟာသိအရေးပါပါတယ်
This process of introspection and self-correction has tremendous value. It helps to purify yourself in terms of physical, verbal and mental behavior. You are actually taking up a cause of beautification. You are beautifying your heart, and a heart that is pure and beautiful manifests in speech and action. This is of tremendous importance. အဲဒီအတ္တသမပဏိတိချုပ်ငယ်တဲ့အတွက်ကဘာအရရကတော်တော်များများလူတွေဟာဘဝပုံပြပပြဖြစ်နေတယ်ဆိုတာသတင်းစာအရမဂ္ဂဇင်းအရစသည်ပေါ့လေဒါတွေသိနေကြပါတယ်ကိုယ်လည်းလှမ်းမိပါလည်းပဲအဲ့ဒီတိုင်းဖြစ်နေကြတာတွေ့နေကြပါပါပဲ When this self-correction is properly implemented, it can really bring you to the heights of humanity. It will raise the standard of humanity for you as you continue to stay on this planet. It is because of the lack of implementation of this very important principle of self-correction that today in the world we hear and see so many cases of atrocities with regard to the standard of humanity. Yodu pisiri jwewa biro lu senta nyemazwane ni nai mi melo di atasama panidiမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူစင်တာနေနေလို့ဆိုရမှာပါပဲအဲ့တော့လောကနေရာပြီးလူစင်တာလည်းမြင်ပြီဒီအတ္တသမပဏိတိရလည်းပဲရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ဖို့လုံးပေါ်လေအစင်တာမြင်နေတာသိကောင်းတာဒီချက်ကိုလည်းပဲစဉ်းစားဖို့ပါပဲ Although one may be materially wealthy and one may pride oneself in saying that one enjoys a high standard of living, one cannot really say that one enjoys a high standard of humanity. There is a difference between the two. However, if in fact you are able to implement this honest introspection and self-correction, then perhaps you may have the opportunity of enjoying both a high standard of living as well as a high standard of humanity, which is, after all, the more important of the two. Guru chini ne chung tui ni ya de pukkul de ha a chaung me chung tui ya da ma hok pa bu a chaung ne ba be ai di chaung ni ka ba le lo so lo shi yin shi bwa ka pi kin chiu ya kuduတရားတွေတန်တာရှင်းရှင်းပြုခဲ့လို့ပါပဲအဲ့ဒါပုပ္ပိကြကတ္တပုညတခေါ်ပါတယ် It is not by mere coincidence that all of us
are here today, sitting together in the same hall. Nothing comes about without a cause. It is because we have performed meritorious deeds together before in the past that we enjoy the privilege of this reunion today. Thus, this brings us to another important factor, which is called having done meritorious deeds in the past. မိမိတို့ဟာရှေးရှေးဘဝပေါင်းများစွာကဘယ်လိုကုသိုလ်မျိုးတွေပြုခဲ့တယ်ဆိုတာတော့ဒီလိုတော့ဉာဏ်တူးမရှိဘဲနဲ့တော့မသိနိုင်ဘူးပေါ့လေ။ဒါပေမဲ့လို့ယခုကုသိုလ်ဖြစ်နေလောက်တဲ့နေရာဌာနမှာကြုံတွေ့နေရရောက်နေရတာမိကောင်းဆွေကောင်းတွေနဲ့ကြုံတွေ့ရတာတရားတွေကြားနာပြီးတော့တတ္တတရားနှုတ်ကြတဝကဉာဏ်တွေဖြစ်ပွားပြီးတော့မိမိရဲ့ဘဝချောမော့အောင်ပုံကောင်းပုံလာလေးတွေဖြစ်အောင်လို့လွတ်ခွင့်ရနေတာအကျိုးတရားတွေဒီအကျိုးတရားတွေတွေ့ရတဲ့ဖြင့်ရှေ့ကအကြောင်းကောင်းခဲ့ပြီဆိုတာပေါ့လေဖလာနုမာနာနည်းနဲ့သိနိုင်ပါတယ်တော်တော်လှမ်းလှမ်းနေရမှာကောင်းငင်နဲ့မိခိုးတွေတက်နေတာတွေ့ရမိခိုးဟာမိတောက်ကလာတာပဲမိတောက်ရှိလို့မိခိုးဖြစ်တာပဲမိတောက်မရှိဘဲနဲ့မိခိုးမဖြစ်ဘူးမိတောက်ကအကြောင်းမိခိုးကအကျိုးအကျိုးမိခိုးတွေ့ရတဲ့ဖြင့်အောက်မှာအကြောင်းမိတောက်ရှိပြီဆိုတာပေါ့လေတိတိကျကျသိနိုင်တယ်လို့ထို့အတူပဲအကျိုးဖြစ်တဲ့တရားတွေအခုမြင့်မြင့်တွေ့နေရတဲ့ဖြင့်ရှေ့ကကောင်းကြောင်းနေရှိခဲ့ပြီဆိုတာသိချစွာဆုံးဖြတ်နိုင်ပါတယ် Because you may not have the psychic power of recalling past existences, you cannot say with any degree of certainty what sort of wholesome activities or deeds you had performed before in the past. But we can draw and we can make a deduction from the facts presently available. We have been able to come to this meta-mension, this haven of peace, where you can have access to wise people in the form of teachers and fellow yogis, and also have the chance to hear the Dhamma and be stimulated and inspired by the Dhamma to practice. And in the practice, to gain peace of mind and insights into the true nature of reality. These conditions will then give you the opportunity to correct yourself if you should meet with any shortcomings or faults as you practice your meditation. This, of course, will also lead on to benefits that you can enjoy immediately, as well as in the future. These are the effects of a previous course or previous courses.
we can make a deduction that since these effects are present, there must have been a cause or some causes in the past. It's like when you see smoke, you can be quite certain that there is fire somewhere. Shī kā kāng lō yakhū kāng. Yakhū kāng nō nāng lē bē sīn sīn dī lō sēt sā bī rō a kāng nī jī sēt wāin lē dā lō lē pā bī rō tuā bū wā rō tī jā bā rē. Because it was good in the past, it is good now. And being good now, there is every possibility that it will be good in the future. Thus, we start the ball rolling on this cycle of goodness. အဲ့ဒါလိုအခြေအနေရှိနေတဲ့လူဘဝမျိုးပေါ်လေအခုရရှိနေတာအကြောင်းစုံလှလူဘဝဆိုတာဒါပြောတာပါပဲအကြောင်းစုံတဲ့လူဘဝ So we can perhaps rightly say that we have had good causes in the past which have brought us to this existence as human beings. ယခုအသက်ရှင်စေကာလမှာလည်းပဲလူဘဝအစဉ်တန်းမြင့်မြင့်နဲ့နေထိုင်မှုမျှော်မှန်းနောက်နိဗ္ဗာန်အထိနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမျှော်မှန်းနေကြတဲ့ဘုန်းကြီးတို့ကမေတ္တာဗိမာန်ကြီးနဲ့စက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဥဒန်းကျူးစရာသိကောင်းတာဒီလိုအဖြစ်မျိုးကိုရနေတာတန်တရားနောင်ကြီးတွေးလိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ်မှာကကောင်းတာတွေကြီးရှိနေတော့ဘာမှပူစရာမရှိဘူးအမှန်တရားအေးတာပဲဆိုတာပေါ့လေဥဒန်းကျူးစရာပဲအဲ့ဒါလိုလူအဖြစ်မျိုးငါတို့ရနေပြီဆိုတာပေါ့လေကြာကြာနာနာဒီနာလိုက်ပြီးတော့ဥဒန်းကျူးကြဖို့ပါပဲ Having gained this precious opportunity to be born as human beings, you are again very privileged to belong to that small group of people who appreciate a high level or standard of humanity and are motivated also to attain Nibbana, which is liberation from suffering. All yogis who are present in this hall deserve the highest commendations and praise for what they are doing, to have this great wisdom and foresight in searching and looking for that high level of humanity and for Nibbanic bliss. If one is able to reflect on this privilege of belonging to this group of wise people who are making good use of the opportunity in being born as human beings, then we can be free from any concerns for the future.
since we are actively involved in performing various sorts of meritorious deeds, wholesome activities, we can be assured that we will be well taken care of by our karma in the future. ဒီလိုအခြေကောင်းနေနဲ့ဟိုတုန်းကလည်းပဲကြုံခဲ့ယခုလည်းပဲကြုံနေရတာနောက်လည်းပဲဒီလိုကြုံရအောင်မှာအရင်စစ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီဘဝမြင့်မြတ်ရေးအတွက်အတိညာဏ်နေမိမိတို့မှာရှိခဲ့လို့ဆိုတာပေါ့လေဒီမှာသွားပြီးတော့ကောက်ချက်ကြပါတယ် If we consider the way in which we are living in this world, in terms of how causes in the past, good causes in the past, have brought about this good existence as human beings, and how our present wholesome activities too, as causes, will bring about good effects in the future. We can appreciate the wisdom that lies inherent in such a consideration, in such reflections. We can perhaps pride ourselves in being wise people. ဒီပညာအရင်ကဘယ်ရသလဲလို့ဆိုတော့ဘယ်လိုဖြစ်ပေါ်လာသလဲလို့ဆိုတော့ဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့ချမ်းသာမှုတွေဘယ်လိုဖြစ်လာသလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓဖရာမြတ်လောကမှာပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာလို့ပဲ Where did we gain our wisdom? Where did we cultivate, or how did we cultivate this foresight? Our wisdom is gained because the Buddha was enlightened and passed on his wisdom to all beings out of great compassion. ဘယ်လိုဆက်သွယ်ပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ဗုဒ္ဓဆိုတာဟာနိုးသူတနည်းအားဖြင့်နှုတ်ပေးသူလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ် Who is the Buddha? The Buddha is one who is enlightened, as well as one who enlightens others or helps others to get enlightened. အမှန်မသိတဲ့မောဟမကင်းသေးလို့ရှိရဲ့ကိလေသာတွေဟူသောအိပ်ပျော်ခြင်းလို့ဒီလိုအဆိုရှိပါတယ် As long as we are not free from delusion, we are said to be in deep sleep. ဗုဒ္ဓဟာအခြားတတ္တဝါတွေနဲ့အတူဖျားမဖြစ်ခင်ကအဲ့ဒီမောဟတွေဟူသောအိပ်ပျော်ခြင်းနဲ့အိပ်ပျော်ခဲ့ပါတယ် Before his enlightenment, the Bodhisattva was just like any other being, sound asleep in this cage of delusion and ignorance. နောက်ပါရမီတွေဖြည့်လို့ပါရမီတွေပြည့်စုံပြီးတော့အရဟတမေနဲ့
အမှန်တိုင်းမသိမှုမောဟတွေကိုရှင်းပလိုက်တဲ့အခါမှာအိယာကနိုးလာတယ်လို့နိုးလာပါတယ်နိုးလာပြီးတော့အကုန်လုံးသိတဲ့အရာတွေစဉ်းကျင်လိုက်လို့ရှိရင်သိနိုင်တဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်ကြီးရရှိခဲ့ပါတယ် When his paramis were accomplished and perfected, they gave rise to the noble path consciousness of an arahant in the Bodhisattva come Buddha. At that point, because that consciousness has been able to cut away with one stroke the darkness of ignorance and delusion, we say that the Buddha was awakened at that time, as though he had awoke from a very deep and sound sleep. Following that moment, or almost simultaneous with that moment of consciousness, also arose the knowledge or wisdom of omniscience, where the Buddha could know whatever that the mind inclined to it. ရှိဥစွာမောရိဟုသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှာနိုးလာပြီးတော့သူနဲ့အတူအိမ်မောကြနေတဲ့တတ္တဝါများကိုဆက်လက်ပြီးတော့အိမ်မောမကြရအောင်ဆိုပြီးတော့နှုတ်ပေးတော်မူပါတယ်အဲ့ဒါလည်းဗုဒ္ဓလို့ခေါ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့နှုတ်ပေးရတယ်လဲဆိုတော့အိပ်ပျော်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဘာမှမလုပ်တတ်ဘူးဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးမလုပ်နိုင်တဲ့ပြင်ဘေးကနေကြောက်ရောက်လာတဲ့အခါသူအရင်ခံရတာပဲကျော်မြတ်စွာဘုရားတနာတော်မူပြီးတော့မောရိဟုသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှာနှုတ်ပေးပါတယ်နှုတ်ပေးတယ်ဆိုတာဒါကုသိုလ်ခေါ်တယ်ကုသိုလ်ဆိုပြုရမယ်ဒါအကုသိုလ်ခေါ်တယ်အကုသိုလ်ဆိုရှောင်ရှားရမယ်စသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေအမျိုးမျိုးခွဲပြီးတော့ပြပါတယ်ဆိုလိုတာတော့ဒီပွားတဲ့တရားတွေပွားဝေရပေါ့လေမြတ်စွာဘုရားကမီးစိမ့်ပြပါတယ်ဟိုလိုကားမြတ်ဒီမီးအချက်တွေရှိပါတယ်ချက်ပြမီးတွေတတိထားမဲ့အချက်တွေဆိုလို့ရှိရင်မိဝါပြတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေတတိထားဖို့မလောက်ကောင်းမပြောကောင်းနှလုံးမသွင်းကောင်းတဲ့အချက်တွေဆိုလို့ရှိရင်မိနီပြတော်မူပါတယ်ဓမ္မ After he awoke from his deep sleep, the Buddha was not complacent with his own enlightenment. He went around on his tireless missionary tour for the remaining period of his life to wake up people from their deep sleep of ignorance and delusion. And basically, his efforts at waking up people or beings were those of instruction, were those efforts that had to do or that were connected with instruction and teaching. He taught beings to distinguish between what is wholesome and what is unwholesome. He exhorted beings to cultivate and practice that which is wholesome, and to avoid and abstain from those activities that are unwholesome and harmful to one's welfare and happiness.
his teaching can perhaps be compared to traffic lights that you see on the road. He gave the green light for doing all those things that were wholesome, which will lead to your welfare and happiness, as well as those of others. And he put up an orange light for those things which you need to be careful about. And it was a big red no for all those unwholesome and unskillful activities. အဲ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကနှိုးပေးလို့မောရီဟူသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှနှိုးကြသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖျားလက်ထက်တော်ကာလကလည်းအများကြီးပါပဲယခုလည်းပဲကိုယ်တိုက်တာနဲ့ကိုမောရီဟူသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှနှိုးရအောင်ပေါ့လေကြိုးစားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးပါပဲနောက်လည်းပဲဒီလိုမရသွားအောင်မှာပါပဲ During the time of the Buddha, there was a vast number of people, of beings, who strove and got enlightened because they were shaken up from their sleep by the Buddha. Even today, there are many people who are striving very hard to be awakened from their sleep, and in their own ways they have attained some degree of success. In the future too, there will be people who will follow along the same path of awakening. ဒါပေမဲ့အခုခေတ်မှာတော့အိပ်ပျော်သူပဲများနေပါတယ် In this age, however, there is a majority of people who are sound asleep. ဒါကြောင့်မိစိမ့်ပြထားပြီမယ်လို့ပြထားမှမသိတော့လိုတဲ့ခီးမမြန်မရောက်ဘူးမှားမရောက်ဘူးပေါ့မိဝပြထားပြီမယ်လို့သတိမထားတော့အဖြစ်တည်များသွားတာမိနီပြရသားနဲ့ဇွန်မောင်းတော့ကာ accident ဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေဒီမှာဒုက္ခတွေရောက်တာတွေအများကြီးရှိပါတယ် People these days are pretty heedless when it comes to the traffic lights of the Buddha's teaching. Although the green light is on all the time, people are hesitant to move ahead. And although the orange light is on sometimes, people are not careful and just do things according to their whims and fancies without really being mindful of the dangers that could arise out of their unskillfulness. And when they see this big red light, they do not pay any heed to it at all and drive straight on, getting into a lot of accidents. ဒီတော့ကိုယ်တိုင်လည်းပဲနှိုးကြတတ္တဝါတွေကိုလည်းနှိုးပေးတဲ့ဗုဒ္ဓလောကမှာပွင့်ထွန်းပေါ်ရတာဟာချမ်းသာတယ်တဲ့ချမ်းသာတယ်ဆိုတော့အစဉ်တမ်းမြင်လာတယ်ပြောတာပေါ့နောက်လည်းပဲချမ်းသာခြင်းအစဉ်တမ်းမြင်ခြင်းအကြောင်းပဲလို့ဒုက္ခဗုဒ္ဓသုခဗုဒ္ဓနာမုပ္ပါတော်လို့ဒီလိုမိန့်ကြားချက်ရှိပါတယ် The awakening of the Buddha is a tremendously significant event in the universe.
For with his awakening comes also the awakening of others who follow his teaching. Thus it is said that happy is the birth of a Buddha. For happiness indeed is great when we have the opportunity to raise the level of humanity. It is a happy occasion to be able to follow his teaching and to raise our own standards of humanity in the present, and there will also be a great hope for further development in the future. တကယ်လို့သာဗုဒ္ဓဟာမောဟတိဟုသောအိပ်ပျော်ခြင်းမှာနိုးမလာဘူးဗုဒ္ဓဖြစ်မလာဘူးဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့တွေလည်းပဲအခုအထိဆက်ပြီးတော့အိပ်ပျော်နေကြမှာပါပဲ If indeed အိပ်ပျော်နေသူဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးဘေးရန်ရှိရင်ခံရမှာပဲ If indeed the Buddha did not arise in this world, in this universe, Sayadaw would until this day be fast asleep and would be oblivious to the dangers and other things, to the dangers and harmful situations when confronted with them. မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်တော့နိုးပါရဲ့ဒါပေမဲ့သူများနှိုးမပေးဘူးဒီတတ္တဝါဒီအကျိုးများအောင်လို့တရားမဟောဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတတ္တဝါဒီအစဉ်တန်းမြင့်နေတဲ့လောက်မြင့်မှာမဟုတ်ပါဘူးမြတ်စွာဘုရားကရုဏာထားပြီးတော့နီးအမျိုးမျိုးနဲ့ပေါ့လေတတ္တဝါတွေကိုတရားဟောခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီတရားဟောခဲ့တာဟာတတ္တဝါဒီအစဉ်တန်းမြင့်မှုချမ်းသာဖို့ပဲနော်တောင်းလို့သုခသတ္တမဒေသနာတဲ့သူတော်ကောင်းတရားကိုကရုဏာထားပြီးတော့တတ္တဝါဒီအကျိုးများရေးတွေဟောတော်မူခြင်းဟာလည်းပဲတတ္တဝါဒီချမ်းသာဖို့အစဉ်တန်းမြင့်မှုပါပဲတဲ့ဒီမှာချမ်းသာတစ်မျိုးထွက်လာပါတယ် If the Buddha had been content with his own enlightenment, with his own awakening, and did not preach the Dhamma, then it is highly unlikely that we can have the opportunity to raise the standard of humanity. Out of great compassion for beings, the Buddha set forth to preach the Dhamma after his awakening with tireless effort. Thus it is said that great is the happiness of the Buddha preaching the Dhamma. Indeed, if the Dhamma is not preached, we would still be sleeping and totally ignorant of what is wholesome and what is not. But because the Dhamma here is now available to us, we can listen to it, follow it, and manage to raise our own levels and standards of humanity. The Buddha preached the Dhamma out of great compassion for all beings, for their welfare, for their happiness, for their comfort. ဘုရားရဲ့တရားတော်တွေဟာလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း2500ကျော်တည်းကဖြစ်ထွန်းလာတာမဟုတ်လို့ဟောင်းကြီးပဲအဆွေးကြီးပဲလို့ရိုးရိုးကြီးပဲလို့
ချို့ကဒီလိုထင်ကြပါတယ်မှားတော့ရိုးရှင်းရှင်းလေးကတကယ်ယုံကြည်နဲ့ကြင့်ကြည့်လို့ရှိရင်ဒီထဲမှာအသက်ဝင်လာတာတရားသဘောလေးတွေတွေ့ပြီးတော့လှုပ်လှုပ်ရှားရှားနဲ့ဖြစ်လာတာရိုးနဲ့အမှန်တန်ကောင်းပါတယ်တကယ်ကြင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာ Since the Buddha's teaching came from a long time ago, more than 2,500 years ago, some people tend to regard this teaching as outdated and old-fashioned. Others say that it is naively simple. But simplicity is really profound. And if you can indeed follow the simple and clear directions of the Buddha, you can be totally alive in the Dhamma and can reap tremendous benefits from following the path. ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်၃ပါးလုံးစင်ကြယ်တန်ရှင်းပြီးတော့ထက်တန်းကြရေးအတွက်ကျင့်သုံးရမှာခက်မိဖို့မလိုပါဘူးညွှန်တဲ့အတိုင်းအားထုတ်လို့ရှိရင်လောကမှာခက်မိပါတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ရိုးကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကရှေ့တန်းရောက်သွားဖို့သိကြပါတယ် It is not necessary to modernize or update the Buddha's teaching, which is fundamentally the teaching that leads you to tame your bodily, verbal, and mental behavior. This is an eternal teaching which is not at all, or which cannot at all be outdated. If indeed a person were to just follow the simple and direct instructions of the Buddha, it is certain that such a person will outpace the so-called modern practitioners in terms of a high standard of humanity within himself. အဲ့ဒါလို့ရိုးကျင့်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာကျင့်တဲ့အတိုင်းပေါ့လေတရားရဲ့အကျိုးလေးတွေပေါ်လာပြီဆိုရင်သီလကျင့်တော့ကိုယ်တို့ဒီနှမျိုးစင်ကြဲလာတာသမာဓိကျင့်တော့စိတ်ဓာတ်တွေစင်တတ်မြင့်လာတာစင်ကြဲလာတာပညာကျင့်တော့အလိမ္မာတတ်တွေဝင်ပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းရေးတွေရနေတာတိုင်းပြည်ဘယ်လောက်ပဲကွယ်လူမျိုးဘယ်လောက်ပဲကွယ်ညီကျေးမှုကဘယ်လောက်ပဲကွယ်ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတကယ်ရိုးသားသားကျင့်လို့ရှိရင်သီလအနေနဲ့သမာဓိအနေနဲ့ပညာအနေနဲ့အကုန်လုံးဓမ္မသွေးစီးသွားတာဓမ္မသွေးတွေဝင်ပြီးတော့ဓမ္မမိသားစုကြီးဖြစ်သွားတာ The training of samadhi or concentration will help to purify the mind to some extent. Will help also to maintain purity of conduct. Sorry, there is a reverse in the order. The training of morality is important because it will help to establish a firm foundation of purity of conduct.
purity of conduct in respect of action and speech, you become tamed and civilized. You become someone who can be an integral part of a harmonious society. But if you continue your practice by undertaking the second training of samadhi or concentration, you will further have the opportunity to develop your mind to a higher degree of purity. Not satisfied with that tranquility and calm coming out of concentration practice, the yogi who undertakes to cultivate wisdom will then have the chance to gain an insight into the true nature of reality, and ultimately attain nibbana, or experience nibbanic bliss, which is a true kind of peace. So such a person who follows the teachings of the Buddha with total commitment and sincerity will be able to experience this genuine peace within himself. And this by itself is a major contribution to world peace. For if one understands genuine peace within oneself, then one can appreciate, or rather, one can start to go a step further and try to establish peace in other people surrounding oneself. When one indeed has completed this threefold training to a significant extent, then no matter what race or creed or nationality one may belong to, it doesn't really matter. The blood of the Dhamma is within us. One has truly become a member of the Dhamma family. ယခုကြုံတွေ့နေရတဲ့ယောဂီများဟာဒီမေတ္တာဓမ္မဗိမာန်ကြီးမှာအားလုံးစုယုံပြီးတော့သီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားကိုကျင့်သုံးခြင်းအားဖြင့်ဓမ္မသွေးတွေထည့်ပေးနေကြတာဓမ္မသွေးတွေအားကောင်းအောင်လုပ်ပေးနေကြတာဓမ္မသွေးတွေပေါ့လေစုစည်းနေကြတာပါစုဆောင်းနေကြတာပါအဲ့ဒါလို့ဓမ္မသွေးတွေညီညွတ်အောင်လို့စုဆောင်းနေရတာဟာညီညွတ်ရတာဟာချမ်းသာပါတယ်တဲ့သုခသတ္တမသုခသံဃာသစာမေကိဆိုတာဓမ္မသွေးစီးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များညီညွတ်ရှိခြင်းဟာချမ်းသာတဲ့အထက်တန်းကြပါတယ် So all of you have arrived at this metta mansion and are in the process of injecting this Dhamma blood into yourself. You are in the process of accumulating this Dhamma blood, of making it bright and clear within yourself.
Thus, if your efforts are successful and you become a true-blooded member of the Dhamma family, then you can enjoy the happiness of fellowship and harmony in that community of Dhammafarers. It is therefore said that it is great happiness to have harmony in the Sangha or community of Dhammafarers. ဓမ္မသွေးတွေပြည့်လာတဲ့ခါကျတော့ဓမ္မသွေးရှိတဲ့ဓမ္မမိသားစုချင်းပေါ်မှာလည်းပဲစစ်မှန်တဲ့မေတ္တာတွေထားလာတတ်တယ်။အခုလိုဓမ္မသွေးမတော်တဲ့ဒဇိမ့်တွေပေါ်မှာလည်းပဲမေတ္တာတွေလှမ်းပြီးတော့ဓမ္မသွေးစီးဖို့ရပေါ့လေပွားလာတတ်တယ်။ကာယကမေတ္တာတွေအချင်းချင်းပေါ်မှာပေါ့လေကိုယ်မူရာနှုညံ့တာကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့အနေနဲ့ကာယကမေတ္တာတွေဖြစ်လာတယ်။ချိုးသားတဲ့စကားယဉ်ကျေးတဲ့စကားအချင်းချင်းပြောပြီးတော့ဝစီကမေတ္တာတွေလည်းဖြစ်လာတယ်။ပြီးတော့အများတကာရဲ့ချမ်းသာရေးကိုမျှော်ရှုတဲ့မနောကမေတ္တာတွေလည်းပဲကြီးကျယ်ကျယ်ဖြစ်လာတယ်။သိကောင်းတာတယ်မှာဓမ္မသွေးစီးမှုရာဒီထဲမှာကာကမေတ္တာဝစီကမေတ္တာမနောကမေတ္တာတွေတခါတည်းကြီးကျယ်ကျယ်ဖြစ်လာအရင်နဲ့မတူ Once you become a real member of the Dhamma family, you can be filled with a genuine and authentic state of mind. You can be filled with metta for the members of the same family. This can be expressed in bodily behavior, in being very considerate in one's actions, as well as in speech, where one is very careful in using very polite and pleasant words when communicating with another member of the family. Metta can also manifest itself in the mind in the form of thoughts of in the form of thoughts which wish for the well-being and happiness of members of the same Dhamma family. မေတ္တာဆိုတဲ့ဟာကချစ်ခင်ဆူဆွတ်စိတ်ကတ်တတ်တဲ့သဘောကိုမေတ္တာလို့ခေါ်ပါတယ်တရားကိုအဖြစ်တော့အဒေါသစေတသိက်ပါပဲ Metta has the characteristic of binding. It's a binding sort of love that brings about harmony. As a cetasika or mental factor, it is called non-hate. ချစ်ခင်လေးမြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်တဲ့အေးမြတ်တဲ့တတ်တစ်မျိုးပါပဲ It's a sort of peaceful and tranquil state of mind that arises when one wishes for the welfare and happiness of another, especially one whom we love or care for. တတ္တဝါတူတယောက်ကိုအာယုံပြုကြည့်လို့မုန်းမြတ်မှုဒေါသတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာစူစူဖတ်ဖတ်မစိတ်ကတော့ဘူးချုပ်ကက်ကက်ကြီးဖြစ်သွားတာမေတ္တာတလေးများဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်စူစူပြေပြေကိုဖြစ်နေတာသိကောင်းတာ When aversion arises in the mind becomes
dehydrated and devoid of any warm feelings, any feelings of warmth. But this is opposite when metta arises. For then the mind becomes very soft and pliable and is full of warmth. ဒီနေရာဌာနမှာမေတ္တာဓုနဲ့မေတ္တာစိတ်ခွဲပြီးတော့သိဖို့အရေးကြီးပါတယ်မေတ္တာဓုဆိုတာကတဏှာပေမအချစ်မျိုးပါမေတ္တာစိတ်ဆိုတာကတော့အဲ့ဒီတဏှာပေမမပါဘဲနဲ့တန်တန်လေးချစ်တဲ့အချစ်မျိုးပါအဲ့ဒါတော့ခွဲပြီးတော့နားလည်ဖို့အရေးကြီးပါတယ် There is a difference between real metta and pseudo metta, which we should perhaps bear in mind. Pseudo metta is tainted with attachment and clinging. It's tainted with desire and craving. Real metta, however, is totally pure and has nothing at all to do with clinging, attachment, or craving. အဲ့ဒီမေတ္တာရဲ့သဘာဝကတော့အခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ်မှာသူတို့ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတတ်တဲ့သဘောရှိတယ်တဲ့ချမ်းသာစေခြင်းတဲ့သဘောရှိတယ် True metta has in mind only the well-being and happiness of another. ပြီးတော့အကျိုးစီးပွားလိုလားပြီးတော့လည်းပဲဆောင်ရွက်လည်းပြီးတတ်တယ်တဲ့တန်တန်ရှင်းရှင်းလေး Metta also has the capability of motivating actions so that the wish for others' happiness and well-being can be fulfilled. ဒီလိုအများပေါ်မှာအကျိုးစီးပွားလိုလားပြီးတော့လက်တွေ့ကြကြဆောင်ရွက်ပြီးနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ရန်နေလည်းပဲအေးနေတာပဲရန်အေးတဲ့တရားပဲလို့ဒီလိုညာထဲမှာလည်းထင်လာတတ်တယ် When one is engrossed in the task of service in the sense of seeing to the welfare and happiness of others, one is free from a lot of fears and dangers. Thus it is said that metta is a Dhamma that is free from fear, free from enmity. အဲ့လိုသဘောနဲ့နေနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမြမကြီးတွေနေတယ်လို့ဖြစ်နေတာပါပဲတန်တန်ရှင်းရှင်းလေးဖြစ်နေတာပဲဒါကြောင့်မေတ္တာဗိမာန်ကြီးလို့ခွန်ကြီးရတယ်ပြောတာပါ If people are indeed filled with metta, then their lives and behavior can be likened to that of the Brahmas. So it is perhaps appropriate to name this place Metta Mansion. ကြောင့်မေတ္တာဗိမာန်ကြီးရောက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအများအားဖြင့်ယောဂီအနေနဲ့ရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြမာလိုပေါ့လေနေနိုင်မှတတ်ပါလေ And to live up to the name of this place, yogis who come here should try to behave like Brahmas in a very pure and impeccable manner. ပြမာလိုနေမှသဘာဝကြတာဖြစ်တော့လူလိုနတ်တွေလိုနေလို့ရှိရင်ခုနမေတ္တာဗိမာန်ဆိုတဲ့ဟာကြီးနဲ့အများကြီးဆန့်ကျင်ဖို့ရဖြစ်ပါတယ်
This means that this implies that if one should rightly live like a Brahma, then it would not be appropriate to behave like mere human beings or devas. If indeed such latter behavior is indulged in, then it would be contradicting to the name of this place. ဒီတော့ဘုန်းကြီးတဆင့်တိုးပြီးတော့ဒီမိတ္တဗိမာန်ကြီးဟာဗြဟ္မဗိမာန်ကြီးလည်းပဲဖြစ်နိုင်ပါစေလို့မျှော်လင့်ပါတယ် Sayadaw hopes, therefore, that from this situation of metta mention, it may turn into a Brahma mention. လူပြည်လောကကထူးဆန်းတဲ့ဗြဟ္မဗိမာန်ကြီးလို့ဆိုလိုတာပေါ့ What he means is a special Brahma mention in the world of humans. ဘာဖြစ်လို့ဘုန်းကြီးကဒီလိုပြောရတယ်လဲဆိုတော့ဘုန်းကြီးတရားစစ်နေတော့ယောဂီတူကတရားထိုင်ပြီးလို့အပြင်လမ်းလျှောက်လို့ရှိရင်တခါတခါမှမေတ္တာတုဖြစ်เสียပေါ့လေ ယာကဖြစ်เสียမြင်ကွင်းနေမြင်တယ်လို့ဆိုပါတယ်ခါတစ်ခါမှာမြို့သားနဲ့မြို့သမီးဖက်ပြီးတော့ပေါ့လေဒီမှာနှုတ်ဆက်တဲ့ဟာတွေတွေ့လာလို့ရှိရင်သူ့မှာယာကတွေဖြစ်လာတယ်အဲ့လိုလျှောက်သွားပါတယ် The reason why Sayadaw is bringing up this subject is because not long ago a yogi said something to the Sayadaw during one of his interviews. Said that one day he was doing his walking meditation outside, and he saw a couple embracing, which created or stimulated lust to arise within him. This is, of course, a very human behavior. ဒီတော့မေတ္တာဗိမာန်ခေါ်တဲ့လူပြည်လောကကထူးဆန်းတဲ့ဗြဟ္မဗိမာန်ကြီးနယ်ပယ်ထဲမှာပေါ့လေဗြဟ္မာလိုစိတ်ထားပြီးတော့ရောက်လာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအချင်းချင်းပေါ်မှာစိတ်မှန်တဲ့မေတ္တာတွေထားပြီးတော့ကိုယ်နှုတ်စိတ်ထားသုံးပါးလုံး ရည်ကြည်တန်ရှင်းစေနိုင်တဲ့လူလိုထက်တန်းစားအလိုမျိုးကိုပေါ့လေမေတ္တာရှိနေပေါ့လေဆောင်ရွက်ခြင်းဟာလည်းပဲကြိုးစားဆောင်ရွက်ခြင်းဟာလည်းပဲချမ်းသာခြင်းအကြောင်းထက်တန်းကြခြင်းအကြောင်းပါတဲ့ဒါမို့လို့စမေကန္နာတပောစုခေါ်တဲ့စမေကန္နာသီလသမာဓိပညာအနေအချင်းသွေးစည်းညီညွတ်ကြသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤတပော ချင်းချင်းပေါ်မှာကာကမေတ္တာဝစီကမေတ္တာမနောကမေတ္တာထားပြီးတော့မိမိလည်းပဲအစဉ်တမ်းမြဲကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်ရာပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲအစဉ်တမ်းမြည်ရေးအတွက်ကြိုးပမ်းအားထုတ်ခြင်းသည်စုခေါ်ချမ်းသာလှပါပြီတက်တန်းကြလှပါပြီလို့မြတ်စွာဘုရားဟောပါတယ် So it is hoped that people who come to this metta mention will live up to the name of the center and behave like Brahmas. Behave like Brahmas
motivated by true metta rather than pseudo metta in whatever they do, through action, speech, or thought. If this is done in the true spirit of genuine and authentic metta, then we can be certain that there can be much harmony and happiness that will pervade this center. It is thus said that the practice of those who are in harmony, those who live with mutual metta for one another, is the cause for happiness, is the cause for a high level of humanity. အဲ့တော့ကိုပြောခဲ့တဲ့ဒေသနာအတိုင်းဘုန်းကြီးများဘဝပြရလာစဉ်တဲ့ကူကမေတ္တာအခြေခံပြီးတော့လာခဲ့တာဖြစ်တော့ဒီကပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းမေတ္တာအခြေခံပြီးတော့ဆောင်ရွက်တာဖြစ်တော့ဆောင်ရွက်ဌာနကြီးကလည်းပဲမေတ္တာဗိမာန်ကြီးဖြစ်နေတော့မေတ္တာဒီအလုံးစုပေါင်းပြီးတော့ပေါ့လေမိမိကိုယ်တိုင်လည်းပဲတန်ရှင်းချမ်းသာပြီးတော့လက်လှမ်းပြီးပုဂ္ဂိုလ်ရာတွေလည်းပဲတန်ရှင်းချမ်းသာအောင်လို့ဆောင်ရွက်ရမှာအဖက်ဖက်ကပေါ့လေဘုန်းကြီးတို့ဓမ္မပူဇာအနေနဲ့လူတန်းကြတာတွေလည်းအများကြီးပါပဲဝန်တာစရာပါပဲသာသနာအတွက်အားတက်စရာပါပဲသုံးလပတ်လုံးလည်းပဲဘုန်းကြီးတို့မော်မြတ်မြတ်နဲ့ဆောင်ရွက်နေတာပြီးတော့ယောဂီတွေလည်းပဲချမ်းသာအောင်ဆိုပြီးတော့တတ်နိုင်သမျှဆောင်ရွက်နေတာအဲ့ဒီဆောင်ရွက်သမျှကုသိုလ်တို့ဟာသာသနာပြုကုသိုလ်ပဲသိကောင်းတာပဲဒီသာသနာဖြည့်ပြည့်ပြီးတော့ဒီလိုထူးမြတ်တဲ့ကုသိုလ်တွေပေါ့လေပွားရတာဟောမေလာဘဝတာသာသနာနိစ္စယမဟာတာပုညမစုတာငါတို့မှာသိကံကောင်းတယ်သိကံကောင်းတာဒီသာသနာဖြည့်ပြည့်ပြီးတော့အမှန်ထူးမြတ်တဲ့ကုသိုလ်တွေပေါ့လေငါတို့စီးပွားရပြီဆိုပြီးတော့ပေါ့လေအာယုံပြုပြီးတော့ဝမ်းတောင်းမြောက်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ဘုန်းကြီးကအခုနောက်ဆုံးပိတ်အနေနဲ့နှုတ်ဆက်တရားဟောရင်းကပေါ့လေဒီမှာဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်အားလုံးချမ်းသာကြပါစေအစမှမပါဘူးဟောခုနရှိဟမ်အစမှမပါဘူးဟိုကလာခဲ့တာမေတ္တာထားပြီးတော့လာခဲ့တာဒီကလည်းမေတ္တာအခြေခံပြီးတော့ဆောင်ရတာမေတ္တာဗိမာန်ကြီးမှာပေါ့လေဆောင်ရနေကြတာပေါ့လေဆောင်ရနေတော့ဓမ္မတရားရဲ့အကျိုးလေးတွေကုသိုလ်တွေဖြစ်ထွန်းကြတာတွေ့လားဓမ္မပူဇာအနေနဲ့ပူဇော်ကြတာဒါတွေကသာသနာမြည်ပြုပြီးတော့ထူးမြတ်တဲ့ကုသိုလ်တွေပြုရတာပေါ့လေဝန္တာစရာပါပဲလို့ As Sayadaw said earlier, he had come with a large bag full of metta to this metta mansion so that he can demonstrate or show the virtues of the Dhamma in the task of helping you with your meditation. During his stay here, all of us have participated in meritorious deeds of various kinds, especially in meditation, as well as in service. The yogis here have been very considerate with one another in their practice, motivated perhaps by real metta. The staff also has been wonderful in so generously providing service and so that this whole retreat can run smoothly without too many hitches.
and successfully. Many of you have also been very generous in making donations in making donations for the sake of the sasana in the form of Dhamma puja, as a form of Dhamma offering. In view of all these meritorious deeds, there are so many that it would not be possible to enumerate all of them, that all of us have performed. Sayadaw would like to rejoice together with all of us, together with all of you. So this is the closing address of the Sayadaw, in expressing how much he would like to rejoice in the meritorious deed that all of us have done. May all of you be well and happy. အထူးကတော့မေတ္တာဗြဟ္မဗိမာမေတ္တာဗိမာဗြဟ္မဗိတိုင်းဗိမာကြီးလောက်မဟုတ်ဖ ೇ နဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားတွေလည်းပြေဝစွာအားထုတ်ပြီးတော့အစစ်စစ်တိုးမြင့်ပေးတဲ့အနေနဲ့အရိယဗိမာကြီးပြီးသားတဲ့အရိယဗိမာကြီးဖြစ်နေလောက်တဲ့အထိလည်းပဲကြိုးစားအားထုတ်နေကြပါစေလို့တစ်ဆင့်တိုးပြီးတော့မျှော်လင့်တောင်းတပါတယ် There is a final blessing that the Sayadaw would like to give all of you, and that is not only should you be content with making this into a Brahma mention from a metta mention, but he hopes that you will strive diligently in the practice of the four foundations of mindfulness and attain enlightenment, so that this can become a mention of the noble ones. တကယ်လို့များယောဂီများဘုန်းကြီးတို့အပေါ်မှာကိုယ်အားဖြင့်ဖြစ်ဖြစ်နှုတ်အားဖြင့်ဖြစ်ဖြစ်စိတ်အားဖြင့်ဖြစ်ဖြစ်ပြစ်မှားမိလို့ရှိရင်လည်းပဲဘုန်းကြီးတို့ကလည်းပဲခွင့်လွှတ်ပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ကလည်းပဲအကြောင်းအားလျော်စွာဒီပိဋကအပေါ်မှာယောဂီပိဋကပေါ်မှာပေါ့လေမထိတ်နိုင်လို့ပြစ်မှားမိလို့ရှိရင်လည်းပဲအားလုံးခွင့်လွှတ်ကြပါလို့နောက်ဆုံးပိတ်ပန်ကြားရင်းနဲ့ပေါ့လေဒါအဆုံးသတ်နေ့နှုတ်ဆက်ပါတယ် Finally, Sayadaw would like to ask for the forgiveness of everyone here. If he has said anything or done anything that has been unskillful and hurtful, because maybe at times he may not have been able to control himself. Also, he would like to forgive all of you, or any of you who may have done anything improper or disrespectful to body, speech, or mind, because you are not able to control yourself. Finally, the Sayadaw asked me to translate something which he would like all of you to repeat as a dedication of merit to all beings. Please repeat after me. Bhante, in this metta mansion today, we are acknowledging the successful completion of this 3-month retreat
which we have participated in with harmonious minds, harmonious faith, and harmonious motivation. Through the diligent practice of the four foundations of mindfulness, we have made a significant contribution to the perpetuation and propagation of the Buddha's incomparable teaching. We have accumulated a large variety of wholesome merits while striving these 3 months. We have also donated many types of requisites to you as a form of Dhamma offering. May the merits of all these wholesome deeds conduce to our attainment of the noble path and fruition consciousness and Nibbana. Which brings about the extinction of mental pollutions. May these merits be shared by our guardian devas, devas who protect this metta mansion, guardian devas of the Buddha Sasana, Sakka, the king of devas, and all other beings. May all beings rejoice together with us in this dedication of merit. May all beings rejoice together with us in this dedication of merit. May all beings rejoice together with us in this dedication of merit. Sadhu, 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 sadhu.